pronto eres grande y al hacer una elección, eso hace quien realmente eres hoy. Tus recuerdos vamos a ir a visitar y ver que tu pasado dirá. Ay, mira lo linda que eras. Parece que no estabas muy molesta por el día de la fogata. El tiempo pasó, tu vida cambió. Ve cómo eras tú ayer. Lo que aquí verás te va a mostrar cómo eras tú en realidad. ¿Qué crees que estás haciendo, Snowfall? Decorando el aula de clases para la víspera de la fogata, profesor. Dijiste que querías aprender a ser una unicornio poderosa, ¿o no? ¿Así es? ¿Y cómo te convertirás en una unicornio poderosa? Trabajo duro, aprendizaje y usar mis habilidades para mejorar Equestria. ¿Y cómo esto te ayudará a aprender magia? Quiero ser fuerte para detener a los Wendigos y ayudar a los ponis. Esa es una historia tonta que le dicen a los pequeños. La magia requiere tiempo para aprender. Es tu decisión. Aprende a ser una unicornio poderosa. O juega con tus juguetes y no llegarás a nada. Algo pasó, alguien te hirió, sola y sin saber qué hacer. Triste estabas, solo pensabas y ese pensamiento te cambió. Y fue el instante aunque no lo sabías. Construiste muros para no llorar, convirtiéndote en quien ya eres hoy. Y el hechizo que ahora dirás por tu pasado está. El pasado se fue, crecimos, lo sé, y el daño nunca se fue. El ayer te marcó y nada se olvidó, y eso tu presente dañó. Espíritu, ¿qué se supone que debo? ¡Snowball Frost! ¡Soy yo! ¡El espíritu de los presentes el día de la fogata! ¿No quieres decir presente del tiempo? ¡No! ¿Juguetes, muñecas? ¿Quieres el pastelito? Está bien, presentes. Todas esas cosas inútiles en las que los ponis pierden su tiempo. ¡Ay, Snowball! No es el regalo lo que importa. Es lo que el regalo significa. No significa nada, Pinky. Son solo cosas. Exacto. Algunas veces el pastelillo significa te quiero. O un juguete significa hola, ¿cómo estás? Y a veces un libro significa tu melena se ve hermosa. Y una bufanda significa... Bueno, una bufanda significa que tienes frío. Eso es muy fácil. No entiendo nada de lo que estás diciendo. ¿Qué te está pasando? Mi espíritu de los presentes del día de la fogata timbra. Significa que viene una canción. Mira bien alrededor. Piensa qué harás cuando un olor te sorprenda y tu corazón hará que sientas que el día especial ya llegó. Pequeñas cosas que hacen siempre que un pequeño sea feliz. Un juguete, abrazo, un suéter, no se olvida algo así. Regalos llenos de regalos, grande o mediano son. Las cosas importantes no importa qué grandes son. Mucho hay que disfrutar. Aquí no sé cómo no estás. Aquí tú hubieras sido muy feliz, pues el día de la víspera es. Hay más sidra
debes estar. Y con ellos siempre debes estar. ¿Qué? ¿Sabes que estás imitando la voz de Pinkie Pie, verdad? No es verdad. ¡Ja! Entonces, ¿qué pasó después? Bueno, la fiesta estaba... ¡Espera! ¿Podemos tener un descanso? Tengo que rellenar mi chocolate. Ay, está bien. Date prisa, ya casi llegamos a lo mejor. Tenemos que estar siempre listos. Ok, estoy listo. La fiesta estaba en su máximo esplendor. Snow Dash. Hola, Mary. ¿Pero qué es lo que te pasa, querido? ¿Fue el ponche de huevo? Ay, lo sabía, le puse demasiada canela. No, el ponche estaba delicioso, Florent Holly. Solo estoy molesto porque una pony se quejaba de lo horrible que es la víspera de la fogata. ¿De casualidad el nombre de ese pony empieza con Snow? ¿Y termina con Frost? Dijo que la víspera de la fogata es solo una excusa para tener fiestas y que todos estaríamos mejor si pasáramos tiempo trabajando en hacer de Ecuestria un lugar mejor. ¿Cómo cree Snowfall que Ecuestria sería un lugar mejor? Ponis trabajando duro, aprendiendo y usando sus habilidades para el beneficio de Ecuestria. Creo que tenemos todo lo que está en la lista de Snowfall justo aquí. Creo que una Ecuestria perfecta se ve como una fiesta de víspera de la fogata. ¡Yo también! Lástima que esta será la última que habrá para siempre. Siempre, siempre, siempre. ¿Espíritu? ¿Qué quieres decir? ¿Qué va a pasar? ¿Quién eres tú? Soy el espíritu del día de la víspera de la fogata. ¿Estás aquí para mostrarme cómo se verán las futuras vísperas de la fogata? No, pues ya no habrá más vísperas de la fogata para mostrar. ¿Por qué no? Tendrás éxito borrando la celebración, tal como querías. ¿Y qué pasará? Veo un viento frío venir. Veo días sin diversión. Veo un futuro hecho por ti. Veo un camino y no es para ti. El futuro se llenará con magia para los sueños realizar. En tus días solo veo tragedia. No habrá esperanzas y riñas. Ya nada se va a cumplir, ningún sueño van a ver. Esto es por ti, Snowfall Frost. El futuro frío y oscuro es. ¿Wendigos? No son reales. Es solo una tonta historia para potros. Son demasiado reales, Snowfall, y tus acciones permitirán su regreso. El futuro de Ecuestria estará cubierto de una manta eterna de nieve. No, yo nunca quise que esto pasara. No lo entendía. No veía lo importante que era la víspera de la fogata. Por favor, espíritu, no he lanzado el hechizo aún. Aún tengo tiempo. Lo siento. Como a las 6, 7. ¿De mi celular? Oye, que ya me pasa la llamada, ¿no? Aún hay tiempo. Está muy divertido. ¡Oh, cielos! Snowfall Frost. Espero no haber llegado muy tarde a la fiesta. Traje regalos. ¿Jefa? Estaba equivocada antes. Sobre la víspera de la fogata, no se trata solo de canciones y regalos. Las canciones y los regalos se tratan de celebrar a los ponis en nuestras vidas. Los ponis a los que deberíamos escucharnos seguido. Nuestros amigos. ¡Wow! ¿Una uña de dragón? Gracias. Tenía algo de prisa. Prometo esforzarme más. ¿Bromeas? Nadie me había dado una uña de dragón antes. ¡Es genial! Ven a tomar algo de ponche. Y desde entonces siempre se dijo que en las celebraciones del Día de la Fogata, Snowfall era la más festiva de todas.
dejarme leerte la historia. Mejor ya vete a descansar. Spike y yo vamos a bajar. Y si tú quieres, también nos puedes acompañar. Bienvenida a la fiesta. Feliz víspera de la fogata, Starlight. Feliz víspera de fogata, Twilight. La víspera de la fogata de pronto aquí llegó. Un cuento que escuchaste ayer y hoy eres aún mejor. Hay días que el pasado se va, pero el presente aquí está. Y mucho no hay que preguntar si amigos tienes ya.